Այսօրուայ իմ նիւթիս խորագիրն է «Երկնքի մէջ նոր իրականութիւն մը»։ Մենք յաճախ մեր կեանքին մէջ կը նայինք իրականութիւններու եւ անցուդարձերու, շատ արձագանգ եղաւ հոս մի անգամ։ Ուրեմն մենք կը նայինք ամէն ինչ մեր կեանքին մէջ մեր դիտանկիւնէն։ Տակաւին շատ բարձր է աստեղ իմ ձայնս բեմին վրայ։ Բայց երբ նիւթը կու գայ Աւետարանին, Աւետարանը մեզմէ չսկսաւ։ Աւետարանին սկիզբի կէտը, աւելի ցած պէտք է ըլլայ իմ ձայնս հոս։ Եթէ կ'ուզես լման, օքէյ, ասանկ լաւ է։ Ուրեմն Աւետարանը աստեղէն չսկսաւ, Սեպուհին կեանքով չսկսաւ, Փանոսին կեանքով չսկսաւ։ Աւետարանը Աստուծոյ հետ սկսաւ։ Եւ մեր դիտանկիւնը կեանքին եւ Աւետարանին պէտք է ատ կողմէ ըլլայ։ Եւ շատ անգամ մենք կը փախցնենք զօրութիւնը Աւետարանին, որովհետեւ մեր առօրեային պէս կը նայինք, ինչպէս մեր գործի ընթացքին կը նայիմ ձեռքէս ինչ կու գայ, միւսին ձեռքէն ինչ կու գայ, ինչքան ունիմ, ինչքան չունիմ, ինչը կարելի է օրէնքի սահմաններուն մէջ եւ այլն։ Բայց Աւետարանը, բարի լուրը, որ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, մեր զօրութիւնն է, օքէյ, սկսաւ, հիմա մարդկային լեզուով պիտի խօսիմ, աստուածային ժողովի մը մէջ։ Ժողով մը կար երրորդութեան երեք անձերուն միջեւ, եւ հոն որոշում մը եղաւ, յաւիտենական որոշումը։ Նորէն կ'ըսեմ, ասի մարդկային լեզուով կը խօսինք, որովհետեւ ատ բաները աւելի լաւ ձեւ չունինք բացատրելու։ Կարդանք մէկ հատ Եփեսացիներու նամակէն, երրորդ գլուխ, առաջին գլուխ, երրորդ համար։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Օրհնեալ է Աստուած եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հայրը, որ մեզ օրհնեց ամէն հոգեւոր օրհնութիւններով երկնաւորներուն մէջ Քրիստոսով, ինչպէս մեզ անով աշխարհի սկիզբէն առաջ ընտրեց, որպէսզի մենք սիրով սուրբ ու անարատ ըլլանք իր առջեւ։ Առաջուընէ Յիսուս Քրիստոսին ձեռքով մեզ իրեն որդեգիր ըլլալու սահմանեց իր կամքին հաճութեանը պէս, իր փառքին շնորհքին գովութեանը համար, որով մեզ զարդարեց»։ Աստուած մեզ զարդարեց, կ'ըսէ, սիրելիին, այսինքն Քրիստոսի ձեռքով, որով փրկութիւն ունինք եւ այլն։ Ուրեմն երրորդութեան մէջ ժողով մը գոյացաւ, ուր Հայրը որոշեց ստեղծագործութիւնը ընել, ատկէ առաջ, կարծես ատ որոշումէն առաջ որ ստեղծագործենք, ստեղծագործութեան որոշումէն առաջ, կ'ըսէ, ուրիշ խօսակցութիւն մը եղաւ։ Ատ խօսակցութեան մէջ մեզի զարդարեց, սահմանեց Քրիստոսի մէջ ըլլալ եւ զարդարեց մեզի Քրիստոսով Որդիով։ Հայրը Որդիին ըսաւ. «Ես աս կ'ուզեմ ընել», Որդին ըսաւ. «Ես կրնամ, ես կ'ուզեմ, ես հետ եմ, ես պատրաստ եմ զոհուելու, ես մարդանալու, իմ սուրբ արիւնս թափելու, իրենց փրկելու համար»։ Եւ Սուրբ Հոգին ըսաւ. «Ես ալ իրենց ամէն օրհնութիւններով, որ կայ հոս մեր քով, իրենց ալ պիտի լեցնեմ եւ իրենց պիտի օրհնեմ»։ Եւ անկէ յետոյ ըսին. «Եալլա, սկսինք ստեղծագործենք»։ Նորէն մարդկային լեզուով կը խօսիմ։ Ստեղծագործութենէն առաջ ես եւ դուն անունով, մականունով, ժամանակով, վայրկեանով սահմանուած ենք զարդարուած ըլլալու Քրիստոսով երկնայիններուն մէջ։ Ասիկա յաւիտենական ճշմարտութիւն է։ Ասի է Աւետարանը։ Ասի է բարի լուրը։ Աստեղէն կու գայ մեր կեանքը եւ մեր զօրութիւնը։ Եւ յանկարծ, ուրեմն, ատ որոշումէն յետոյ, ժամանակներու լրումին, երրորդութեան մէջ Հօր, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին միջեւ մարդ մը կայ։ Յանկարծ մարդ մը կայ։ Երկինքի մէջ մարդ մը կայ։ Եւ Հայրը հիմա կը խօսի Որդիին, կը խօսի այս մարդուն հետ, Յիսուսին հետ, ինչպէս միշտ կը խօսէր Որդիին հետ։ Եւ Որդին կը պատուէ Հայրը, կը մեծարէ Հայրը, ինչպէս միշտ կը պատուէր եւ կը մեծարէր Հայրը, բայց հիմա մարդ է։ Եւ հիմա աս վայրկեանին, 13 յուլիս 2025, ատ մարդը հոն է։ Եւ Աստուած ինչպէս իր իսկ էութեան մէջ ընդգրկած է Յիսուսը, այնպէս նաեւ մեր բոլորիս անտեղ ընդգրկած է։ Երբ որ Հայրը կ'ըսէ՝ «Կը սիրեմ քեզ», Որդիին, դուն կը լսես, երբ որ Քրիստոսի մէջ ես, երբ որ ինք իշխանութիւն կու տայ Որդիին, ես կը ստանամ իշխանութիւն երկրի վրայ գործածելու եւ ընելու իր կամքը երկրի վրայ այնպէս, ինչպէս որ է երկինքի մէջ, Սուրբ Հոգիին տուած շնորհքին միջոցով։ Հիմա իրականութիւնը փոխուած է երկինքի մէջ եւ ատոր հետեւանք մեր կեանքերը փոխուած են։ Ասի է բարի լուրը։ Ասի մեզի կը խենթացնէ։ Ասի մեզի չի ձգեր, որ լուռ մնանք։ Ասի մեզի այնպէս մը վարուիլ կու տայ, որ չենք գիտեր ինչպէս պիտի վարուինք։ Հիմա պիտի հարցնես, որ ինչու ամէն ատեն ինծի հետ չըլլար ասանկ, որ իշխանութիւնը զգամ, իր ձայնը լսեմ եւ գիտնամ ինչ կ'անցնի կը դառնայ կոր երկինքի մէջի ժողովներուն մէջ, եթէ ես ալ հոն եմ։ Ելք գիրքէն կ'ուզեմ կարդալ, 19-րդ գլուխ, 4-րդ համար։ Ասի ատ տեղն է, ուր որ Աստուած Իսրայէլի ժողովուրդը անապատին մէջ կը տանէր եւ կ'ազատագրէր։ Եւ այսպէս ըսաւ Աստուած։ Ըսաւ իրենց եւ Մովսէսին հետ, երբ որ կը խօսէր, ըսաւ. «Դուք տեսաք ինչ որ ըրի եգիպտացիներուն», մարգարէաբար կը խօսի, «Դուն տեսար խաչը, դուն փրկուեցար, դուն տեսար ես սուրբ արիւնս թափեցի, դուն տեսար ինչպէս սատանային գլուխը կոտրեցի, խեղդեցուցի իրեն ատտեղ ատ ծովին մէջը, ինքը եւ իր ամբողջ սերունդը հարուածեցի եւ ամենամեծ դիւային կայսրութիւնը այլեւս զինաթափ եղաւ։ Սատանան ըսելիք չունի քեզի հանդէպ։ Դուն տեսար, դուն տեսար, աչքովդ տեսար։ Ամէն հաւատացեալ տեսած է իր աչքովը։ Եթէ չես տեսած, դեռ չես տեսած, բայց պէտք է տեսնես։ Եղածը եղած է եւ շատեր տեսած են։ Դուն տեսար ինչ որ ըրի եգիպտացիներուն եւ ինչպէս ձեզ արծիւի թեւերու վրայ շնորհքով, առանց որ նոյնիսկ նուազագոյն ճիգը ընես, արծիւի թեւերու վրայ վերցուցի, քովս բերի։ Եւ հիմա եթէ իրաւցնէ իմ ձայնիս հնազանդիք ու իմ ուխտս պահէք, դուք ինծի սեպհական ժողովուրդ պիտի ըլլաք բոլոր ազգերէն, վասն զի բոլոր երկիրը իմս է, դուք ինծի քահանաներու թագաւորութիւն եւ սուրբ ազգ պիտի ըլլաք»։ Աստեղէն պզտիկ բան մը կ'ուզեմ առնել առաջ որ շարունակեմ նիւթիս մէջ, երբ որ կ'ըսէ, «Երբ որ դուք հնազանդիք եւ իմ աս ուխտը պահէք», բառը որ գործածուած է պահելու, ըսել է ամբարէք։ Այսինքն, ճիշդ ինչպէս մրուրը իւղին շիշին տակ կ'ամբարուի ժամանակուայ վրայ, թանձր, ճիշդ այնպէս, եթէ աս ուխտը, Յիսուսին արիւնը, այս ճշմարտութիւնը, յաւիտենական ճշմարտութիւնը, եթէ այդպէս մրուրին պէս շիշիդ տակը հոգիիդ մէջ ամբարես, դուն ինծի քահանայական սերունդ պիտի ըլլաս եւ այս ամէն ճշմարտութիւնները եւ իրաւունքները պիտի վայելես։ Okay։ Ասի նաեւ մարգարէական է Քրիստոսի, որովհետեւ ինքն է, որ մարդացաւ եւ իր մէջը ինք կատարեալ Աստուած, կատարեալ մարդ աս գործը ամբողջացուց։ Եւ մենք եկեղեցին, իր մարմինը, ասիկա է մեր պաշտօնը, մեր պատիւը, մեր դերը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, Գործ 17:28, մենք անով է, որ կ'ապրինք, կը շարժինք եւ կանք, կամ մեր էութիւնը ունինք։ Մենք մեր եղածովը, իրմով է մեր նոր ինքնութեան մէջ, նոր մարդը այդպէս է, որ կայ, կը վարուի, կը շարժի, շունչը կ'առնէ, օքսիժենէն չ'ապրիր, ատտեղէն կ'ապրի, երկինքի օդէն կ'ապրի, ատտեղի խօսակցութենէն կ'ապրի, ատտեղի ինքնութենէն, իշխանութենէն, սէրէն, հաւասարութենէն, ատտեղի արդարութենէն կ'ապրի հոս։ Յովհաննէս առաքեալ կ'ըսէ. «Ան որ կ'ընդունի Որդին, Հայրն ալ կ'ընդունի»։ Եւ նաեւ կ'ըսէ. «Դուք ունիք օծութիւն իրմէ», որովհետեւ իր մարմինին անդամ ենք, նոյն օծութիւնը, որ Որդին ունի, մերն է։ Դուք, կ'ըսէ, օծութիւն ունիք իրմէ եւ այլեւս ամէն բան գիտէք, ամէն բան գիտէք։ Չէ, չի կրնար ըլլալ, ամէն բան գիտէք, ամէն բան, որ Աստուած գիտէ, դուն գիտես։ Գոնէ մատչելի է քեզի, եթէ մրուրի պէս ատ ուխտը պահեր ես քու մէջդ, ամէն մարդ չափով մը, չեմ ըսեր սխալ չենք ըներ եւ չենք հեռանար Աստուծմէ, չենք իյնար, ես շատ կ'ընեմ։ Եւ մարդիկ շատ կ'ընեն, բայց ատոր համար նաեւ Յովհաննէսի նոյն նամակին մէջ կ'ըսէ. «Եթէ բնաւ մեղք ընէք, մենք ունինք Յիսուսը, որ աջ կողմը մեզի համար, որ ատ իր ըրած կատարեալ եւ յաւիտենական մեղքով սրբէ եւ շարունակենք աս ճամբորդութեան մէջ»։ Իրականութեան մէջ ես կ'ուզեմ հիմա անցնիլ Աբրահամի կեանքին, որովհետեւ մարգարէաբար աս իրականութիւնը երկինքի մէջ շատ գեղեցիկ եւ շատ աղուոր ձեւով նկարագրուած է մարգարէական ձեւով Աբրահամի կեանքին մէջ։ Ես անցեալ տարի, երբ որ եկայ, ձեզի հետ բաժնեկցեցայ նիւթ մը, «Մեր մութ տեղը» խորագիրով, Աբրահամի կեանքէն, 18-րդ գլուխ, Ծննդոցի առաջին 15 համարները, ուր տեսանք ինչպէս Աբրահամ, Աբրամէ Աբրահամ դառնալէ յետոյ եւ ճամբորդութեան մէջ Աստուծոյ ծառաւելէ յետոյ կը սպասէր իրեն լերան դուռը։ Եւ երբ տեսաւ երեք այցելուներ, վազեց վրանէն դուրս եւ հիւրընկալեց իրենց։ Եւ ամէն ինչ ըրաւ, որպէսզի պատրաստութիւններ տեսնէ, որ այս երեք այցելուները, որ նորէն մարգարէաբար Աստուծոյ կը խորհրդանշեն, իր քով մնայ, Աստուած իր քով մնայ։ Եւ անտեղ Աստուած խօսեցաւ իրեն, ըսաւ. «Գալ տարի այս ատեն դուն զաւակ պիտի ունենաս», որովհետեւ ատի էր խոստումը, ատի էր իր լման նպատակը ըլլալու ստեղծագործութենէն առաջ, որովհետեւ Քրիստոս իր սերունդէն պիտի ծնէր։ Բայց Սարա չի հաւատաց, որովհետեւ ծեր էր, եւ իր միտքին մէջ խնդաց Աստուծոյ ըսածին։ Միտքին մէջ խնդաց, բայց Աստուած ըսաւ. «Ինչո՞ւ կը խնդաս կոր»։ «Չէ, չխնդացի», ըսաւ, «չխնդացիր», ըսաւ։ Եւ ատեղ, անցեալ անգամ մենք խօսեցանք, ինչպէս Աստուած մեր մութ տեղը մտաւ, մահուան յաղթեց, մեր անապահովութեան յաղթեց, մեր որբութեան յաղթեց, մեր ամէն տեսակի կասկածներուն եւ տկարութիւններուն յաղթեց, եւ ինքը ազատութիւնը գտած էր Աբրահամի կեանքի մէջ այդպիսի ձեւով ներգործել եւ իր հանգիստը գտնալ։ Okay? Աստուած եւ Աբրահամ միութիւն մը, յարաբերութիւն մը, շատ սերտ յարաբերութիւն մը։ Եւ ասոր շարունակութենէն կ'ուզեմ առնել, երբ երկու անձերը, որոնք հիմա պիտի երթան, եւ աս պատմութեան մէջ կը տեսնենք, որ հրեշտակներ են, Աբրահամ կ'ելլէ իրենց ճամբելու։ Կը տանէ իրենց ճամբելու, եւ հոս Աստուած, երրորդ անձը, կարծես, մէկ հատ կարդանք, այսպէս կ'ըսէ, 18-րդ գլուխ Ծննդոց, 16-րդ համար։ Մարդիկը ելան անկէ ու երեսնին դէպի Սոդոմ շտկեցին։ Աբրահամ զանոնք ճամբեցնելու համար անոնց հետ գնաց։ Եւ Տէրը ըսաւ. «Միթէ Աբրահամէն պիտի պահե՞մ ինչ որ պիտի ընեմ»։ Ես ասանկ կ'երեւակայեմ եղածը, որ Աստուած կը նայի Աբրահամ կ'երթայ կոր ճամբելու եւ գիտէ, որ ասոնք կ'երթան կոր Սոդոմ Գոմորի վրայ կործանում բերելու, ուր Ղովտը կայ, Աբրահամին սիրելի եղբօրորդին, եւ չի կրնար կոր կլլել, որ Աբրահամ չի գիտեր ինչու կը ճամբէ կոր, ուր կ'երթան կոր իրենք։ Չի կրնար կոր դիմանալ։ Աստուծոյ քով նոր իրականութիւն մը կայ, մէկը կայ հիմա, որմէ գաղտնիք չի կրնար պահել։ Առաջ կը պահէր կարելի է, առաջ կրնար գոնէ պահել կարելի է, բայց հիմա չի կրնար պահել։ Կը ճամբէ կոր հրեշտակներուն եւ ինքը իրեն կը մտածէ, կը նայի կոր Աբրահամին, եւ ինքը իրեն կարծես կը խօսի կոր, եւ կ'ըսէ կոր. «Ես կրնա՞մ մը պահել իրմէ ինչ որ պիտի պատահի եւ ինչ պիտի ընեմ ես, կրնա՞մ մը»։ Ամովս մարգարէութեան մէջ կ'ըսէ, Աստուած կը յայտնէ մարգարէներուն առաջ որ բան մը պիտի ընէ։ Որեւ մարգարէները կը խորհրդանշէին Հին Կտակարանի մէջ մարգարէաբար Քրիստոսը, Որդին, որ Հօր հետ մէկ էութիւն, մէկ Աստուած է։ Եւ հիմա մարդ է, ուրեմն մարդկութիւնը Աստուծոյ հետ է։ Եւ Աստուած կը նայի աս Աբրահամին, որ մարգարէաբար Քրիստոսը կը խորհրդանշէ եւ եկեղեցին, որեւ Աբրահամին սերունդէն պիտի ծնի Քրիստոս, Աստուած պիտի մարդանայ, եւ իր սերունդէն, հաւատքի սերունդէն, Քրիստոսի հաւատքի սերունդէն մենք պիտի ծնինք Սուրբ Հոգիով։ Մեր մասին է։ Ես չեմ կրնար գաղտնի պահել իրմէ։ Միթէ Աբրահամէն պիտի պահե՞մ ինչ որ պիտի ընեմ։ Եւ Աստուած կը յայտնէ Աբրահամ, Աստուած ասիկա կ'ըսէ, գիտնալով որ երբ որ պիտի ըսէ Աբրահամին, թէ ինչ պիտի պատահի, Աբրահամ պիտի գլուխը ուտէ, պիտի առարկէ, պիտի ըսէ. «Ոչ, մի՛ ըներ, եթէ ասքան ալ դուն արդար Աստուած ես, ասքան ալ ըլլար նէ արդար չէիր մը կենար» եւ այլն, պիտի առնէ տայ հետը, պիտի գլուխը ուտէ, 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 որ միտքը փոխէ Աստուծոյ։ Չակերտեալ, նորէն մարդկային լեզուով կը խօսինք, իրականութեան մէջ աս հատուածը լման այսպէս թատերական ձեւով մը գրուած է, բայց ճշմարտութիւն մը կը յայտնէ, որ յաւիտեան է։ Եւ կ'ըսէ. «Չեմ կրնար, հակառակ որ գիտեմ, որ Աբրահամ պիտի հետս առարկէ եւ պիտի փորձէ իմ միտքս փոխել»։ Ուրեմն հաւասարութիւն մը կայ Աստուծոյ եւ Աբրահամի միջեւ։ Պիտի նկատի առնէ ըսելիքը։ Ուրիշ խօսքով, մեզի համար այսօր աղօթքը բաներ կը փոխէ։ Երբ ես կը խօսիմ Աստուծոյ հետ իր ժողովին նստած, կարծիք չեմ յայտներ կոր, որ Աստուած կարելի է նկատի կ'առնէ եւ կարելի է նկատի չ'առներ։ Եթէ ես Քրիստոսի մէջ եմ, եւ Աստուծոյ սեղանին նստած եմ, եւ ինքը ինծի բաներ կ'ըսէ, ես իրեն բաներ կ'ըսեմ, ասոնք բաներ կը փոխեն հոս։ Մարդիկ կը հաւատան, որ ինչ անես պարապի է, աղօթես, չաղօթես, բան պիտի չի փոխուի, ինչ որ պիտի ըլլայ, պիտի ըլլայ, ոչ, աստուածաշնչական չէ ատիկա։ Մենք ըսելիք ունինք, մենք հռչակելիք ունինք, մենք գրաւելիք ունինք, մենք ժառանգութիւն ունինք մերինը հռչակելու եւ առնելու։ Եւ մեզմէ կախեալ է ասիկա։ Ինչո՞ւ ինծի ժողովին վրայ աթոռ տուաւ, ինչո՞ւ քեզի ժողովին վրայ, ինչո՞ւ Քրիստոսին աթոռ տուաւ, Կողոսացի 3-րդ գլուխ։ Մենք կ'ըսէ նստած ենք Քրիստոսի հետ Աստուծոյ քով, երկինքի մէջ, մեր միտքերը հոն դնենք, որտեւ հոն է մեր կեանքը, հոն պահուած է մեր կեանքը, հոն նստած ենք։ Սաղմոս 82-ի մէջ կը կարդանք, հրեշտակներ հոն նստած էին, հրեշտակապետեր, որ ըմբոստացան, եւ Աստուած իրենց ըսաւ. «Դուք մահկանացու մարդոց պէս պիտի ըլլաք»։ Եւ ասոնք ինկան այդ տեղերէն։ Յայտնութեան գիրքի մէջ կը տեսնենք, մարդիկ նստեցուց ասոնց տեղը։ Եւ ատկէ ալ աւելի, Յիսուսին աթոռին վրայ նստեցուց, իր իսկ գահին վրայ նստեցուց։ Ուրեմն պարապ բան մը չէ աս աթոռը եղեր, աս իշխանութիւնը, որ ես եւ դուն ունինք, պարապ բան մը չէ, աղօթքը պարապ բան չէ, աղօթքը զէնք է եւ դուն վտանգաւոր ես։ Նէ ինչ կ'ըսէ Աբրահամ, երբ որ այդ առարկութեան մէջ էր, կ'առնէր կու տար կոր Աստուծոյ հետ, չէ, մի ըներ, կ'ընես մը, չես ըներ, ասկանին մը, ասկանին մը, ինքը դեռ, ինչպէս կ'ըսեն, discover կ'ընէ կոր, տակաւին նոր կը սորվի կոր, կը տեսնայ կոր, որ աս աղօթքը բաներ կը փոխէ կոր եղեր։ Կ'ըսեմ կոր, ան ալ մտիկ կ'ընէ կոր եղեր։ Կը փոխէ կոր, նէ, ինչ կ'ըսէ, sorry, 27-րդ համարին մէջ, աւելի վերջը աս հատուածին, կ'ըսէ. «Աբրահամ պատասխան տուաւ ու ըսաւ. Ահա հիմա ես, որ հող ու մոխիր եմ, Տիրոջը հետ խօսելու սկսայ։ Թերեւս 50 արդարէն հինգ պակաս ըլլայ, այն հինգին համար բոլոր քաղաքը պիտի կորսնցնե՞ս։ Փորձենք մէկ հատ ալ ասա»։ Ձեր, ամա ես որ հող եւ մոխիր եմ, ամա կը խօսիմ կոր հետը եւ դեռ օքէյ ենք, դեռ հոս ենք։ Օքէյ։ Քրիստոս երկինքի մէջ նոր իրականութիւն, նոր մարդը երկինքի մէջ, մենք իր հետը երկինքի մէջ նոր իրականութիւն, հաւասարութիւն վախնալիք է։ Քիչ առաջ կարդաց քոյրը Յովհաննու 15:14-ին մէջ, Յիսուս ըսաւ. «Դուք իմ բարեկամներս էք, ծառաներս չէք»։ Եւ ուրիշ թարգմանութեան մէջ կ'ըսէ. «Եղբայրներս էք»։ Յովհաննէսի Աւետարանի մէջ ըսաւ. «Ձեզի համար տեղ կը պատրաստեմ, որպէսզի հոն, ուր որ ես եմ, դուք ալ հոն ըլլաք», նոյն տեղը։ Վախնալիք է։ Մեր միտքը պէտք է նորոգուի Քրիստոսի միտքով, որ ատանկ մտածենք, ատանկ հասկնանք։ Շատ անգամ դժուարութիւններ կ'ըլլայ, եւ մենք կը ծեծենք դժուարութիւնները։ Վերջէն կ'երթանք աղօթելու, այսինքն կ'երթանք ժողովի սեղանը կը նստինք։ Երբ որ կը նստինք ժողովի սեղանը, կը նայինք, որ այդ ամէն դժուարութիւնները, ըլլայ անձնական, ըլլայ եկեղեցիին, ըլլայ ծառայութեան, ըլլայ ընտանեկան, սեղանին եւ ժողովին աժենտային մէջ չեն, մէկը ատոր մասին խօսելու միտք չունի հոնտեղ։ Օքէյ։ Հոն ուրիշ բաներ կը խօսուին կոր, ապագային մասին, եկող բաներուն մասին, յաղթութեան մասին, շինութեան մասին, ուրիշ բաներ կը խօսուին կոր։ Մենք պէտք ունինք աս տեսակ մտածելու։ Եւ Աբրահամ, եւ աս պատմութեան մէջ կը տեսնանք, ինչպէս Աբրահամ discover կ'ընէր կոր, կը տեսնար կոր, կը սորվէր կոր, որ աս նոր ինքնութիւնը ինչ է, որ մարգարէական է եկեղեցին, Քրիստոսի եւ եկեղեցին, որտեւ Քրիստոս ինք մարդ եղաւ եւ որպէս մարդ մեզի համար սորվեցաւ։ Ոչ թէ չէր գիտեր որպէս Աստուած, ինքը գիտեր ամէն ինչ, բայց սորվեցաւ, հնազանդութիւն սորվեցաւ, կ'ըսէ, իր չարչարանքներով, որպէսզի մեզի տայ այդ հնազանդութիւնը որպէս ժառանգութիւն։ Ես հիմա նոր մարդին մէջ ունիմ DNA-իս մէջ։ Ձրի։ Որտեւ ինքը ըրաւ ատիկա։ Շարունակենք։ Միթէ Աբրահամէն պիտի պահե՞մ ինչ որ պիտի ընեմ, որովհետեւ Աբրահամ անշուշտ մեծ ու զօրաւոր ազգ մը պիտի ըլլայ, երկրի բոլոր ազգերը անով պիտի օրհնուին։ Ազգերուն օրհնութիւնը մեզմէ կախեալ է, ինչպէս կ'ըսէի, այդ ժողովին ընթացքին, աժենտային մէջ ազգերը կան։ Այո, Քրիստոսով օրհնուեցան ազգեր, տակաւին շատ ազգեր կան օրհնուելու պէտք ունին, քանի՞ հոգի համաձայն է։ Մենք, երբ որ կը նստինք Աստուծոյ հետ խօսելու, պէտք է անդրադառնանք, որ այդ ժողովին մէջի նիւթերէն մէկը, կարեւոր նիւթերէն մէկը, ազգերն են։ Այո, ոչ միայն քու ազգդ, միւս ազգերն ա։ Ազգեր, որ կարելի է չես ալ լսած, ազգերն են, կ'աղօթենք ազգերուն համար, կը հռչակենք ազգերուն համար, կ'երթանք կը ծառայենք ուրիշ ազգերու, ազգերը ժողովին նիւթերէն կարեւորագոյն բաներէն մէկն է։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Ես չեմ ըլլար գաղտնի պահել, որտեւ ազգերուն օրհնութիւնը ասկէ կախեալ է»։ Աս իմ յարաբերութենէս կախեալ է աս նոր մարդուն հետ երկինքի մէջ։ Որովհետեւ իր մէջ եկեղեցին ունի շնորհքը ազգերուն հասցնել։ Ուրիշ տեղ մը կ'ըսէ, մենք Քրիստոսով պիտի թագաւորենք։ Այսինքն լեզու մը կը խօսի, որ իրենց ժամանակուայ համաձայն թագաւոր թագաւորութեան վրայ կը յարձակէր, երկիր կը գրաւէր, բայց անշուշտ հոս հոգեւոր իմաստով է, ճիշդ ինչպէս երկրաւոր թագաւորութիւններ, ազգեր ազգերու վրայ կը յարձակին, կը գրաւեն, այնպէս հոգեւոր իմաստով հիմա եկեղեցին պիտի տարածուի, Աստուծոյ թագաւորութիւնը պիտի տարածուի եկեղեցիի միջոցաւ եւ թագաւորէ։ Շարունակութեան մէջ կ'ըսէ. «Քանզի գիտեմ զանիկա»։ Քանզի, որովհետեւ ասոր, որ կը տեսնամ որ հիմա, գիտեմ իրեն։ Որդիս է, օքէյ։ Միշտ ա գիտցած եմ իրեն։ Ստեղծագործութենէն առաջ գիտցած եմ իրեն։ Ամէն ինչ որ ունիմ ինքն է, իմ ամէն ինչս է, քանզի գիտեմ զանիկա։ Բառը, որ եբրայերէնով գործածուած է, յադա բառը, կը նշանակէ ճանչնալ, կը նշանակէ տեսնելով համոզուիլ, իմանալ, ես գիտեմ իրեն, ինչքան կը տեսնամ, այդքանով կը համոզուիմ, որ ասի է։ Կը նշանակէ ծանօթ ըլլալ, խրատել, պատասխանել, ես գիտեմ զանիկա, այսինքն ես իրեն պատասխան տուողն եմ, իր հարցումներուն պատասխան տուողը ես եմ։ Նշանակել, ուրիշ թարգմանութիւններու մէջ կ'ըսէ, քանզի ես նշանակած եմ զանիկա։ Ուրեմն գիտնալ իրեն, ճանչնալ իրեն, նշանակել կը նշանակէ, Քրիստոս կը նշանակէ նշանակուածը։ Ուրեմն դուն Քրիստոսի մէջ նշանակուածն ես, պաշտօն կայ։ Եւ կը նշանակէ յայտարարել, բացայայտել, ասի շատ կը սիրեմ, կը նշանակէ զգալ։ Գիտցար, ընկերոջդ կ'ըսես, կը զգաս կոր ինծի, 10 ժամ պատմելէդ յետոյ տէրտէրդ, կը զգաս կոր ինծի։ Աստուած կ'ըսէ կոր Աբրահամին, քանզի ես կը զգամ իրեն։ Կը զգամ իրեն։ Օքէյ։ Ինչպէս, որովհետեւ մէկ էութիւն, յաւիտենական Աստուած, մեզի մտցուց մէջը, մարդ, Յիսուս Քրիստոսը հոն է, ես կը զգամ իրեն։ Հարազատ բարեկամ կը նշանակէ։ Ես գիտեմ զանիկա, այսինքն իմ հարազատ բարեկամներէս է, նաեւ ազգական, երբ որ կ'ըսես աս բառով եբրայերէնի մէջ, ես գիտեմ իրեն, այսինքն իմ ազգականներէս է։ Իմ ազգականներէս է, ամոյիս տղան է, տղաս է, որդիս է։ Եւ նաեւ փոխաբերական իմաստով գործածուած է ըսելու սեռային յարաբերութիւն ունենալ, ինչպէս ըսաւ Աստուածաշունչին մէջ Աստուած, Ադամ գիտցաւ Եւան։ Այդ տեսակի սերտ յարաբերութեան մասին է, որ Աստուած կ'ըսէ, որ քանզի ես գիտեմ զանիկա, ես չեմ կրնար գաղտնիք պահել եւ իր վրայ խօսածս պիտի բերեմ։ Շարունակութեան մէջ ատի կ'ըսէ։ Կ'ըսէ շարունակութեան մէջ, ի միջի այլոց, աղուոր համար մըն ալ կայ, Յովհաննէս կ'ըսէ, ինչպէս է, կ'ըսէ, ինք, այնպէս ենք մենք աշխարհի մէջ։ Ճիշդ ինչպէս է ինք, նոյնպէս ենք մենք այս աշխարհին մէջ։ Ինչ որ կ'ըլլայ երկինքի մէջ, յաւիտենականութեան մէջ, այսօր մենք հոս այդ իրականութիւնը կ'ապրինք։ Եւ շարունակութեան մէջ կ'ըսէ, քանզի գիտեմ զանիկա, որ իր որդիներուն եւ իրմէ ետքը իր տանը պիտի պատուիրէ եւ անոնք արդարութիւն եւ իրաւունք ընելու համար Տէրոջը ճամբան պիտի պահեն, որպէսզի Տէրը Աբրահամին վրայ բերէ ինչ որ խօսեցաւ։ Ինչպէս կ'ըսէի, այդ ժողովին մէջ, այդ նիւթերը որ կ'առնեն, կը խօսուին այդ ժողովին մէջ, անձերը որ նստած են այդ ժողովին սեղանին շուրջը, տեսակ մը կը մտածեն։ Գիտէք ինչպէս կը մտածեն։ Սերնդական կը մտածեն։ Ինքը ըսաւ. «Ես գիտեմ իրեն, եւ որովհետեւ գիտեմ իրեն, ինքը պիտի սորվեցնէ իր պզտիկներուն, եւ անոնք իրենց պզտիկներուն, եւ իր տանը պիտի պատուիրէ արդարութեան մասին»։ Ամէն ինչ որ այդ մրուրը շիշին տակը պահած է, այդքան պահած է, որ վստահ ոչ թէ միայն իր տղաքը, այլ իր թոռնիկները եւ թոռնիկները եւ թոռնիկները եւ հարիւրաւոր տարիներ մինչեւ Քրիստոս ծնի իր սերունդէն, ինքը պիտի ընէ։ Ինքը անոնցմէ պիտի ըլլայ, որ պիտի ընէ։ Քանի՞ հոգի գիտէ, անոնք, որոնք գործի մէջ են եւ պատասխանատու են կամ գործատէր են կամ վարիչ են, լաւ գիտեն։ Կայ գործաւոր կ'ընէ, կայ գործաւոր կը խօսի։ Քանի՞ հոգի գիտէ, կան որ կ'ընեն, կան որ կ'ըսեն որ պիտի ընեն։ Յիսուս ալ ըսաւ, մարդ մը կայ, երկու զաւակ ունէր, ըսաւ, եկէք աշխատեցէք հետս արտին մէջ, մէկ հատը այո պապա, մէկ հատը չի տեսաւ իրեն։ Միւսը չէ, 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 սիրտ չունիմ, բայց յետոյ գնաց։ ո՞ր մէկն է», ըսաւ։ Եւ ասիկա մասնաւոր ըսաւ փարիսեցիներուն զարնելու համար, որ դուք որ կ'ըսէք, կ'ընենք, կ'ընենք, կ'ընենք։ Okay։ Դուք որ կ'ըսէք, «Այո, այո, այո», եւ Սուրբ Գիրքը գոց գիտէք, դուք, ըսաւ, վերջինը պիտի ըլլաք, եւ միւսները, որոնց կ'այպանէք, կը դատապարտէք, մաքսաւորները, մեղաւորները, անոնք պիտի մտնան թագաւորութիւնը, որովհետեւ հակառակ որ կեանքերնին ոչ է, կ'ըսես, ասի ի՞նչ կապ ունի Յիսուսի հետ, բայց իրենց մէջէն հաւատացող են, այո կ'ըսեն, ես կ'ընեմ կ'ըսեն, երկինքի մէջինը, երկրի վրայ։ Շատ հարց ունի դեռ, շատ հարց ունի լուծելիք։ Բան մը չկայ կատարեալ, մեղք կ'ընէ դեռ, այո, պիտի լուծուի ժամանակի ընթացքին Աստուծոյ հետ, բայց կարեւորը կ'առնէ կու տայ կոր, կ'առնէ կու տայ կոր։ Եւ նաեւ ասիկա կը խօսի պատկանելիութեան մասին, եւ ասի շատ կարեւոր նիւթ մըն է։ Եւ որ կ'ըսենք, մենք սերնդական մտածող մարդիկ ըլլալու ենք, ասի մեր DNA-ին մէջն է։ Մենք, հաւատացեալներս, որ Սուրբ Հոգին ունինք մեր մէջը, եւ Աստուած ինքը սերնդական մտածող է, որովհետեւ այդպէս ստեղծագործեց, որ մարդ եւ կին ամուսնանան եւ ընտանիք բերեն, եւ այսպէս բազմապատկուի երկիրը, լեցուի զաւակներով։ Ինքը սերնդական մտածող է, իր ձեւն է, իր style-ն է։ Ինքը անանկ է, սերնդական կը մտածէ։ Okay։ Մենք ի՞նչպէս կը մտածենք։ Քիչ մը ասանկ, քիչ մը ծանր բան մը պիտի ըսեմ ամենուս վրայ, որ եթէ մենք իբր հաւատացեալ սերնդական չենք մտածեր, ըսել է, որ խաբուած ենք սատանայէն, կոյր ենք։ Եթէ մենք միայն կ'ապահովենք այն, ինչ որ ինծի համար է այսօր, առանց մտածելու եկողին համար, եթէ պատկանելիութիւնը բաժին չունի մեր մտածելաձեւին մէջ, արմատ ըսուած բանը արժէք չունի եւ չենք մտածեր Աստուծոյ հետ միասին սերունդներու, որովհետեւ նուիրուելու պատրաստ չենք, որովհետեւ ինչ որ ըլլայ պայմանը։ Շատ անգամ մարդիկ կ'ըսեն, որ ես Աստուծոյ հետ յարաբերութիւնս շատ լաւ է։ Okay է, բաւարար է ինծի համար։ Ինծի համար բաւարար չէ իմ յարաբերութիւնս Աստուծոյ հետ, բայց սերնդական կը մտածեմ, ջանք կ'ընեմ սերնդական մտածել։ Կը մտածեմ եկող 10, 20, 100, 200 տարուան մասին։ Մարդիկ կ'ըսեն, Յիսուս արդէն պիտի գայ անկէ առաջ։ Ի՞նչ, ինծի չըսաւ անանկ բան մը։ Ինծի չըսաւ։ Ինծի ըսաւ սերնդական մտածէ։ Աս գիրքը ծայրէ ծայր կ'ըսէ սերնդական մտածէ։ Աս գիրքը ծայրէ ծայր կ'ըսէ դուն զաւակ ես, դուն ընտանիքին անդամ ես, ինչպէս քիչ առաջ քոյրը կարդաց, okay։ Մենք այլեւս օտար չենք, պանդուխտ չենք, սառնարանը բացող, ճաշ գողցող չենք։ Մենք մեր պապային տունը շատ ապահով ենք եւ կը մտածենք որ ապագայ սերունդներուն համար շինել, ինչպէս Դաւիթ պատրաստեց, որ Սողոմոն շինէ, ինչպէս Աբրահամ պատրաստեց, որպէսզի իր զաւակներէն վերջէն գայ այդ Քրիստոսը, որ խոստացուած էր։ Եւ նոյնիսկ պատրաստ էր իր միակ որդին զոհելու։ Պատրաստ էր, որովհետեւ Աստուծոյ պէս մտածող էր ամէն ինչի մէջ։ Ուրեմն քրիստոնէութիւնը կրօնք չէ։ Քրիստոնէութիւնը կեանք մըն է, որուն ուժը, միջուկը, այո, աւետարանն է, բայց աւետարանին դրսեւորումը շօշափելի զօրութենէ մը կու գայ, օծութենէն կու գայ։ Ասոր մասին կ'ուզեմ կարդալ եւ ասով փակել մեր այսօրուան նիւթը։ Եթէ հետս բանաք Առաջին Յովհաննու, 2-րդ գլուխ, 26-րդ համարէն։ Յովհաննէս կ'ըսէ եկեղեցիին. «Այս բաները ձեզի գրեցի, ձեզ մոլորեցնողներուն համար, որպէսզի այն օծութիւնը, որ դուք իրմէ ընդունեցիք, ձեր մէջ մնայ։ Պէտք չէ որ մէկը ձեզի սորվեցնէ, արդէն նոյն օծութիւնը ձեզի կը սորվեցնէ ամէն բան, որ ճշմարիտ է ու սուտ չէ։ Ինչպէս անիկա ձեզի սորվեցուց, անոր մէջ կեցէք»։ Մէկ հատ ալ կ'ըսէ. «Ու հիմա, որդեակներ, անոր մէջ կեցէք, որպէսզի երբ անիկա յայտնուի, մենք համարձակութիւն ունենանք ու անկէ չամչնանք իր գալու ատենը, քանզի որ գիտէք թէ անիկա արդար է, եւ ուրեմն կ'իմանաք թէ ամէն ով որ արդարութիւն կը գործէ, անկէ ծնած է»։ Աս օծութիւնը որ առիր, ատոր մէջ կեցիր, կ'ըսէ կոր։ Հաճիս ատոր մէջ կեցիր, որովհետեւ իր գալն ալ մօտ է։ Հոս կեցիր առաջին անգամ, որ աստեղի պաշտօնդ ընես, եւ կեցիր անպայման երկրորդ անգամ ալ, այսինքն աս պատճառին համար ալ, որովհետեւ իր գալը մօտ է, եւ իրեն, այսինքն, քու անձիդ համար այո, բայց այդ գործին համար ալ, որ ամէն ինչ գիտես, եւ այդ գիտցածիդ համաձայն պիտի կառավարես եւ թագաւորես։ Ասոր համար կ'ըսէ այդ օծութիւնը ունինք մենք։ Okay։ Մենք կրնանք շատ վախերու եւ կասկածներու մէջ իյնալ, բայց եթէ օծութիւնը շիշին յատակը թանձր մրուրի պէս մնացեր է, նոյնիսկ եթէ իւղդ պարապ է, բայց ատիկա դեռ կայ, ինչպէս կ'ըսեն, regenerate կ'ըլլայ։ Մենք իր լեցունութենէն լեցունութիւն առինք, կ'ըսէ։ Մենք իր կեանքէն կեանք լեցուեցաւ մեր մէջը։ Մենք չենք գիտեր որտեղէն կայ, բայց պարզապէս որովհետեւ Աւետարանը, այս ճշմարտութիւնը, երկինքի մէջ նոր իրականութիւնը եւ մեր իրականութիւնը հոն մենք մեր մէջը պահեր ենք, մեզի համար եւ եկող սերունդներուն համար բաւարար, եւ ասի մեզի համար բաւարար է։ Մենք ուրիշ բանի պէտք չունինք։ Մէկը պէտք չունինք, այո, ուսուցիչներ կան եկեղեցիին մէջ, որ կը սորվեցնեն, հովիւներ կան, որ կը սորվեցնեն, միայն որ Յովհաննէսին պէս յիշեցնեն, այդ օծութիւնը որ առիր, մնայ մէջը, պահէ ատիկա, այդ օծութիւնը, որ եկաւ քու մէջդ առաջին օրէն, որովհետեւ հաւատացիր այս յաւիտենական աւետարանին, եւ ատով է որ շարունակելու ես մինչեւ վերջին օրը։ Ամէն։